Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr-aq, ma mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Nuima lafkhoer nae, yufma lafkhoer nae, Miqyaer dawqkawq yawmuiq juif taq yawq. Sharnoeq nya larni, tsawrganq myaqlarni, Miqyaer dawqkawq aqdui-anr panmaeq taq mae. Arsaq saq-eu aqyawf paelar shawr nga-e, mirkhanq pyaq-eu aqyawf paelar shawr nga-e. Tiqmeuq sar tiqmeuq guirdeuv deuv cae hawr, maqpyeuf haw-eu miqluf dzae-ir juq huiq-eu, ghawqmaeq dzawq hawr nargawr deuq myaqlar shawr nga-e. Jaqmyawf myawf muir-eu tsawrhaq deuq myaqlar shawr nga-e. Yawbui bui-aer maqjawr nar, Aqkaqzaq deuq-or, arsaq saqngae noeqtmq jeq byov-ir-eu mae. Nuima lafkhoer-anr nae, yufma lafkhoer-anr nae, Miqyaer dawqkawq yawmuiq-aer juif taq yawq. Sharnoeq nya larni, tsawrganq myaqlarni, Miqyaer dawqkawq aqdui-anr panmaeq taq mae. Arsaq saq-eu aqyawf paelar shawr nga-e, mirkhanq pyaq-eu aqyawf paelar shawr nga-e. Tiqmeuq sar tiqmeuq guirdeuv deuv cae hawr, maqpyeuf haw-eu miqluf dzae-ir juq huiq-eu, ghawqmaeq dzawq hawr nargawr deuq myaqlar shawr nga-e. Jaqmyawf myawf-awr muir-eu tsawrhaq deuq myaqlar shawr nga-e. Yawbui bui-aer maqjawr nar, Aqkaqzaq deuq-or, arsaq saqngae noeqtmq jeq byov-ir-eu mae. Ngar Yeqsur Kali ma laer aer-awr, janrziq taq-eu nuima pyaq-ir paq-aer, paqkuv-anr nyaef-anr khaeq-eu khar-eu khoernar, nuima dawqgaq noeq-ir-awr, arsaq saq-eu aqyawf keuvlar-eu mae. Arsaq saq-eu aqyawf keuvlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr yagaq dzeurzaq-euq ABC Jarlif dzawzaq deuq nae car-euq kawryaeq narhaq muiq mir-a lor. Nuisar zalar mir-a lor. Miqyaer jaceuq-eu kawryaeq-anr ya narhaq ngae, nuisar za-awr laqkhaq caer lar mir-a. Tov-aer mar-iq, nymq-mr Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-euq Kalizaq deuq jan-eu garkawv-aq, baoq huiq-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-euq tsawrmyanr 10 myanr 10 jeq aertaq-euq mae. Teumirnae, tiqjeq sair tiqjeq Jarlif lafkhoer aqdui-anr toeqmaeq naeqlaf-eu mae. Nymq-mr Jarlif tiqdeuv sair tiqdeuv garkawv, tiqkawv sair tiqkawv-anr tafler-eu panpan-aer jamaeq naeq ma de. Yawqghaq navluf yawmuiq-aer Miqyaer-euq dawqkawq-anr dzawgeuf-awq. Miqyaer-euq dawqkawq-anr yawqnan navluf khageuf-eu tsawrhaq, saflar paw ghaqkhav lar taef-a. Jan-eu jeq khawf myaqlar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqjeq-aq, laeqhmq naeqlaf-eu Miqyaer laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nargawr lavtaq-euq Miqyaer laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, parloq parlaer pyeuf-eu Miqyaer laer aer-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, lavshawr-eu Miqyaer laer aer-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, nuisar bif-eu Miqyaer laer aer-eu mae. Kof jeq tiqjeq-aq, aqdui-euq yawtsaq yawdawr pyeuf-eu Miqyaer laer aer-eu mae. Siq jeq tiqjeq-aq, ngaq-anr bo, yawr-anr bo lof-aer bo Miqyaer laer aer-eu mae. Yaef jeq tiqjeq-aq, guirjoeq uqdzan ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer laer aer-eu mae. Ghoeq jeq tiqjeq-aq, heugar jawr-eu Miqyaer laer aer-eu mae. 10 jeq tiqjeq-aq, Ermaqnoeqlar aqdui naeq-aer jawr-eu Miqyaer laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq heu 10 jeq, Jarlif lafkhoer tiqdeuv sair tiqdeuv bofanr taq-eu lof-aer panmaeq naeq ma. Ardanq bae-eu jeq-aq, laeqhmq naeqlaf-euq Miqyaer laer aer-eu mae. Aqbyaqhaq-euq aqli-euq dawnyar Miqyaer nae yawryaq laeqhmq taq-awr bi lawr dan-euq mae. Teumirnae, ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 14, yawhuiq 22 yawnyir 14 lafkhoer-eu, Aqbyaqhaq nae jawrduq khoertsanr-anr Sanqpaq Miqyaer nae lavsav taq-eu laer myanrnaeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq gawqjawq-anr Sanqpaq Miqyaer lavsav taq-euq mae laer aqcawq iqnan keuvni dawqdaq daqluf mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nargawr lavtaq-euq Miqyaer laer aer-eu mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 15 yawnyir 26, yawhuiq 15 yawnyir 26 lafkhoer aer-eu, nawmaf ngaq-euq dawq-anr tuvtaeq taq-awr, ngaq nae tsaq mae laer noeq-eu jeq-anr nawmaf mr-eu lafkhoer, nawmaf ngaq-euq aerdawq-anr tiqbyan tiqlof narhaq geuf nar, Irjirtuv tsawrhaq khoertav bi keuvle-euq shaqzanq nargawr khoerdeuq, nawmaf-euq khoertav maqbi keuvle-eu uqtaf, nawmaf-anr khaeqnaeq khavnaeq-eu jeq ngar maqmr. Ngar-aq, nawmaf-anr lavtaq naeq-eu Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ma laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq-aq, parloq parlaer pyeuf-eu Miqyaer laer aer-eu mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 17 yawnyir 15 khawr-eu 16, yawhuiq 17 yawnyir 15 khawr-eu 16 lafkhoer-eu, Morseq lawrduq tiqcanr tsov-awr, lawrduq khoer hmq-anr Sanqpaq Miqyaer-aq, ngaq-euq parloq parlaer pyeuf-eu ma laer myanrnaeq-eu mae. Morseq aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq parloq parlaer katur-aq, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqkar karzir-anr keuvni Aqmaqlaer tsawrhaq-anr guirdeuv deuv taef-a laer aer-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, lavshawr-eu Miqyaer laer aer-eu mae. Uqduq tanq-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 8, yawhuiq 20 yawnyir 8 lafkhoer-eu, nawmaf ngaq-euq zanrdawq khofdawq-anr narhaq geuf-awq. Aqjeq mirnae aernar, ngar-aq, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-awr, nawmaf-anr bimuiq bi shawrlar-eu ghaq pyeuf-eu ma. Sanqpaq Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, ngaq-euq ghaqnaq naq-eu arnan pyeuf-eu jawrnan ngae nan, nawmaf lan-awq dan-awq. Aqjeq mirnae aernar, lan-eu dawr-eu khoer-aq, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar nawmaf-anr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar-eu garkawv, mqmaq maqbyav yarzir jirni sarkir pyeuf-eu mae. Nawmaf-aq, ghaqnaq naq-eu arnan khoernan-anr yalan yadawr mae. Arnan khoernan-aq, muiq-eu shawr-eu arnan tiqnan pyeuf-eu mae. Arnan teunan-anr maqlan maqdawr-aer gar mr-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, saefnaeq gar yadaq taef-a. Nawmaf-euq gharduq gar mr dzaq-eu arnan-aq, 6 nan jav mae. Aerkhawf, 7 nan teunan-aq, ngaq-anr anaeq taq-euq muiq-eu jaq-eu arnan mae. Arnan teunan-anr gar mr dzaq-eu tsawrhaq saef gar yadaq taef-a. Arnan teunan-aq, dawqma sarjax dzaqtaq-euq garkawv sarkir pyeuf-eu lof-aer, arnan teunan-anr yalan yadawr mae. Arnan teunan-aq, tsawrhaq khawr-eu Miqyaer yawkaq aqkar ba keuvni aercaev taq-euq dzaqtaf-eu sarkir pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar, 6 nan lafkhoer mq bae mir bae bae-awr, 7 nan ngae nan-aq, garma mrni ghaqnaq naq-eu ma laer Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq Jarlif lafkhoer aqdui-anr byacaevni maeqnaeq laf-eu mae. Miqyaer mqmir heu bae-euq 6 nan keuvni gar mr-awr, 7 nan tiqnan-anr ghaqnaq naq-eu mae. 7 nan teunan-anr Miqyaer guiqlanq bif-eu arnan mae. Teumirnae aqdui khawf tiqnan-anr nae 6 nan-anr keuvni yawqha-euq gharduq mrdzaq-awr 7 nan ngae nan-aq, ghaqnaq ya naq mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aer-eu 7 nan ngae nan-aq, aqyawf guiqlanq bif-eu arnan ma laer aer-eu mae. Aerkhawf, Kalizaq tiqpav na deuq jawrnan-anr khawf gar mr dzaqluf mae. Miqyaer-euq guiqlanq aqjox-aer yanya nmr. Miqyaer-euq aerdawq maqnar hageuf gar guiqlanq aqjox-aer yanya nmr. 6 nan keuvni gar mr-euq khawf, nuikhanr maqshir-aer 7 nan ngae nan khawf mr-eu par laejae-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq ya-eu garma aqgar danr ta. Miqyaer aer-eu, Jawrnan ngae nan ngar guiqlanq bif-eu arnan ma laer aer-eu mae. Jawrnan-anr nawr maqjawr ni myawqyar mrbyov taq-euq mirnae, guiqlanq yanya mir-a lor laer sharnoeq hawsher. Jawrnan ngae nan-aq, gar mr-eu arnan maqngeur-a. Miqyaer-euq guiqlanq ya-eu arnan mirnae, uqduq tanqnymr-anr guiqlanq shargeuf-eu arnan mae. Miqyaer aer-eu, Jawrnan-anr maqlan maqdawr-eu tsawrhaq saef gar yadaq taef-a laer aer-eu mae. Saef-eu laer aer-eu jeq-aq, yawmuiq jeq maqpar puq-ar. Yawdoer jeq pyeuf-eu mae. Tiqpov tiqnav shaq-eu yanq-eu jeq, nar-eu gawr-eu jeq, maef-eu shuf-eu jeq, yawdui jeq keuvle nya mae. Heulof-aer keuvle ngaejawr, heulof-aer ghae-eu yawshaq jeq-anr tanqpuq ngaejawr, aqdui aqsurghaq-anr par ghoe-ir nmr. Shaqyanq taeq ngae taef-aer Miqyaer-anr ghoe nae-aq, Miqyaer nawq-anr aqjox-aer janrnaeq laf-euq maqsiq tawr. Miqyaer aer-eu, Jawrnan-anr maqlan maqdawr ni myawqyar mr dzaq-eu tsawrhaq saef gar yadaq taef-a laer, dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 31 yawnyir 13, 14, yawhuiq 31 yawnyir 13, 14 lafkhoer boftaq-euq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, nuisar bif-eu Miqyaer laer aer-eu mae. Yarkhaq dar-eu sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 24, yawhuiq 6 yawnyir 24 lafkhoer-eu, Girdoq laer kur-eu ghaq Sanqpaq Miqyaer gharduq lawrduq tiq hmq gawq-awr, Sanqpaq Miqyaer-aq, nuisar of-eu jeq pyeuf-eu mae laer myanrnaeq-eu mae. Girdoq nae gawq-eu lawrduq khoerduq-aq, iqnan keuvni Aqbyeryaq arjeuq Awrpaqlar pu-anr javluf mae laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer Girdoq-anr ymq-eu mae. Irsaqleqlav tsawrjeuq-euq danyar guir bideuv dan-eu gharduq, nuima khaq-eu guirdaq aqyuif bigeuf-awr bisheuqghae-eu laer, Miqyaer nae tserdov taq-euq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Girdoq Miqyaer aqyawf naeq-aer aqdir jawr nga lor laer siqduq-awr, yawduq yawcir bawni ghawqmya jeq lawqhaw-euq mae. Aqyawf nae khar lawqhaw-eu lof-aer, aqyawf nae kharaer-eu lof-aer yawqjeq navluf Miqyaer janrnaeq-eu mirnae, Girdoq nuijan jav-eu lafkhoer khaqduq ni Miqyaer gharduq guirdeuv-euq mae. Miqyaer cawba naeq-eu mirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr guir khar deuvlar-euq deuq-anr aqyawfmaf ghaqler-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kof jeq tiqjeq, aqdui-euq yawtsaq yawdawr pyeuf-eu Miqyaer laer aer-eu mae. Yeqlaqmir yawhuiq 23 yawnyir 6, yawhuiq 23 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, aqyawf-anr ngamaf-euq yawtsaq yawdawr pyeuf-eu Miqyaer laer kur taef-a. Yurdav mirkhanq khawr-eu Yeqlursaqlaeq meuq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq-anr kakhof naeq-awr nuisar of-eu lafkhoer yadaef yajawr-awr yadzaq yadawr taef-a. Yeqlursaqlaeq meuq-eu tsawrmyanr-anr Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr kakhof-eu ghaq mae laer yakur taef-a. Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar heulof-aer sarjax dzaq-eu ma. Daqbir-euq zaqdeuq uvdeuq lafkhoer, Irsaqleqlav mirkhanq khoertav sanqpaq geuf geuf-aer uvlanr-eu tsawrhaq deuq maqcaevlerni dovlar taef-a. Khoerlof-aer durni, Leqbir tsawrjeuq deuq-euq lafkhoer khawf, ngaq-euq gar bimr-eu pirma bigeuf-eu deuq khawf maqcaevlerni dovlar taef-a laer aer-eu mae. Heugar durni, nymq-mr khawf Miqyaer aqyawf maqya kale-euq nmr kaq keuvni, Kalizaq deuq bijawr, Kalizaq armur bibaw-awr, Kalizaq armur deuq-euq lafkhoer Miqyaer aqyawf-euq gar mr yaq deuq aqmyanluf jawr taef-a. Armur-anr sheuqghae-eu deuq maqaer, mirkhanq doeni-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq maeq-ir ni maqaer, maqcaevlerni Miqyaer bijawr-eu mae. Mq khawr-eu mir heu arsaq maqsaq nmr kaq keuvni maqcaevler nya-a. Teumirnae gar heudeuq-aq, jan-eu Kalizaq deuq-anr dar-eu khavbaev pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqjeq tiqjeq-aq, ngaq-anr bo-eu yawr-anr bosav-eu yawsanr lof-aer, Sanqpaq Miqyaer-aq, ngaq-anr bo-eu Miqyaer mae laer aer-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 23 yawnyir 1, yawhuiq 23 yawnyir 1 lafkhoer-eu, Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr bo-eu yawr bo-eu yawsanr mirnae, ngar tiqjeq loq-eu maqjav-a. Nyoerjawf ni ghae-eu gavdzaq duq-anr aqyawf aqdui-anr sheuqghae naeqlaf-awr, bi yuflaf-awr nuisar ya-eu lawrbaq dawqpae, aqyawf aqdui-anr ghaq yawshuif biflaf mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr baqdanae yawtsaq yawdawr-euq garma kanrli ni aqyawf aqdui-anr sheuqghae naeqlaf mae. Shir-eu narsmr-euq lawrkhmq lawrgawv nyiq caev-aer aqdui ya ir ghae khawf, yawhaiq jeq aqdui-anr lavcawv lar gar aqdui maqya guv-a. Aqyawf aqdui naeq-aer jawr-eu lafkhoer, Miqyaer aqyawf-euq gawqyoeq khawr-eu dacuir aqdui-anr nuisar biya laf-eu mae. Miqyaer-euq gawqyoeq khawr-eu dacuir aqjeq laer aermawf-eu nga. Gawqyoeq-aq, nuisar bi of-eu jeq pyeuf mae de. Aerkhawf, dacuir-aq, aqdui tiqpov tiqnav mrbanq mrlaeq-eu mirnae, aqdui parlarni dacuir nae ir-eu mae. Khaeq-eu khav-eu jeq, nar-eu gawr-eu jeq, guv-eu gav-eu jeq, heulof-aer ghae-eu shaqyanq jeq keuvle nya mae. Tiqpov nav, heujeq dacuir pyeuf nya mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui mrlaeq-eu mirnae mae. Gawqyoeq-aq, aqdui aqyawf nuikhanr shirni daef-eu jawr-eu uqtaf, aqyawf nuima tsaqni mr-eu tsawrhaq nuisar of nuisar ya-eu uqtaf, guiqlanq khawf ya-eu mae. Aqdui aqkuir aqlaf nar nar, gawqyoeq-anr yaghoe mae. Teugar durni, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni daef-eu mr-eu tsawrhaq tiq ghaq nuisar of-eu jeq gawqyoeq-anr ghovtov shar-eu lof-aer, sarlaevni ghae-eu jeq-anr shar-awr yadaef mae. Yaeqjeq tiqjeq-aq, guirjoeq uqdzan ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer mae laer aer-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 47 yawnyir 7, yawhuiq 47 yawnyir 7 lafkhoer-eu, Miqyaer-aq, mirkhanq dawqtawvluf-eu khoertav uvlanr-eu Sanqpaq mae. Aqyawf-anr cardawq carcar-aer jaceuq-awq. Miqyaer-aq, aqyawf-euq muiq-eu shawr-eu nuirmanq khoertav nui-awr, tsawrjeuq dawqtawvluf-eu khoertav uvlanr luf mae. Aqbyaqhaq-euq Miqyaer-euq tsawrhaq deuq naeq-aer tsawrjeuq khoertav uvlanr-eu deuq uiqlar-eu mae. Mirtsaq-euq guirmaf dawqtawvluf-eu navmaqtser, Miqyaer aqyawf baoq jadzaeq-awr, huiqdui dui-eu uvlanr-eu ghaq pyeuf-eu mae. Baoq huiq-eu guirjoeq uqdzan pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, aqdui naeq-aer jawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghoeq jeq tiqjeq-aq, heugar jawr-eu Miqyaer mae laer aer-eu mae. Yeqsaqkeqlar yawhuiq 48 yawnyir 35, yawhuiq 48 yawnyir 35 lafkhoer-eu, meuq meuq lanr tiqjawq 4500 lmr byan-eu mae. Aqkar nar, meuq khoermeuq-euq tsawrmyanr-aq, Sanqpaq Miqyaer heugar jawr mae laer yakur par taef-a laer aernaeq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tserjeq tiqjeq-aq, arsaq saq-eu jeq, aqdui naeq-aer jawr-eu Miqyaer laer aer-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 1 yawnyir 23-anr hawsher. Maqtaeq yawhuiq 1 yawnyir 23, Ermaqnoeqlar laer aer-eu mae. Ermaqnoeqlar laer aer-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae laer aer-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 13 yawnyir 5, yawhuiq 13 yawnyir 5-anr hawsher. Miqyaer-euq dawq Jarlif aqdui-anr aqjox-aer maeqnaeq laf-eu nga. Aqdui pyur mawf-eu nuima taef-aer anr-awr yawdaef taq daef. Nawmaf kharjav-eu lof-aer nuikhanr shir-awq. Ngar nawmaf-anr tiqjawr-iq maqghawq maqghae-ir, tiqjawr-iq maqbyaerdzae laer Miqyaer aertaq-euq mae. Teumirnae, aqdui aqjox-aer yanoeq tmq nga laer aer nar, Sanqpaq Miqyaer-aq, ngaq naeq-aer jawr-awr ngaq-anr ngaeqghae naeqlaf-eu ghaq mae. Ngar mawf-eu jeq, ngar loq-eu jeq, ngar yageuf paq-aer ghae-eu jeq dawqtawvluf, aqyawf ngaq-anr haw-awr tsaqtsaq ni biflaf taef-a. Ngar tiqjeq-anr-iq guvkhar maqya, tiqjeq-anr-iq khanqlan khar maqya. Tsawrhaqzaq ngaq-anr aqjeq janlar nya-eu laer, aqduimaf nuima khaqduq ni ghae-eu lafkhoer aernya taef-a. Maqtaeq yawhuiq 28 yawnyir 20, yawhuiq 28 yawnyir 20 lafkhoer-eu, ngaq nae nawmaf-anr biftaq yaf-euq dawq dawqtawvluf, aqyawfmaf narhaq geuf nyani maeqnaeq tsovnaeq-awq. Ngar nawmaf naeq-aer mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni aqmyanluf jawr ma laer aer-eu mae. Ermaqnoeqlar laer aer-eu-aq, aqdui naeq-aer aqmyanluf jawr-eu Miqyaer laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, zaqlanr deuq-anr nawmaf mirkhanq doeni-anr ir-awr maeqnaeq ir ngae, ngaq-anr janlar-euq deuq-anr, ngaq nae nawmaf-anr biftaq yaf-euq dawq dawqtawvluf narhaq geuf nyani maeqnaeq-awq. Ngar nawmaf-anr yawf ngaef-aer bif-eu lof-aer, nawmaf khawf ngaq-anr janlar-euq deuq-anr ngaq-euq dawqkawq heudeuq yawf ngaef-aer bif-awq laer aer-eu mirnae, iqnan aqduimaf khawf, Yeqsur-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq heu, Yeqsur-anr janlar-euq deuq-anr yawf ngaef-aer yabi naeq mae. Aqdui kakhof-eu jeq ya-eu lof-aer, aqcawq khawf yanya ni yamaeq naeq mae. Yeqsur aer-eu, Ngaq nae biftaq-euq dawq dawqtawvluf, aqyawfmaf narhaq geuf nyani maeqnaeq laer aer-eu khoer-aq, iqnan aqdui hawr-eu mirtsaq heu arsaq maqsaq-euq khoerkeuvni jawr-eu deuq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jir shaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma.